teacher by experience. Abashomesa aba nibagira ngu nibakora munonga okureeba ngu disiturikiti yaakora gye omu kushomesa abaana beitu nibagarurwa enyima ahabw'obutashashurwa. Abamwe nibabanza kuruga Okwikumi kuhitsya Okwakana, abandi babanza kuruga Okw'okubanza kuhitsya Okwakana, abandi babanza kuruga Okwakabiri kuhitsya Okwakana. Kandi ekyo nangwa ti kikuru munonga, kwonka tutungire kugambirwa ekirikugyenda omu maisho. Every day you have to go to class, we need money for our hair, we need money and we are here working every time they need you in class, we are under pressure, you, you, you're expected to be in class, you don't have what to use, we are surely being, there is no I can even say it. Itwe nk'abashomesa nitwe twine abaana bari omu mashomero nitwetaaga nabo nibeetaaga fees abaana bababingire ahakuba nitu expectinga esente. Tokusiga omwana owaawe omuka abuzirwe school fees ngu nooza kuhuumurusya ow'ondiijo. Tihaine oku waakubaasa kuconcentratinga na n'abaana okabunda okabapeyingira attention ei okaabaire noobapeyingira. Amashomero amaingi agu tukwegyesamu omuri Rubirizi tigaine na staff quarters. Noshanga okuruga at a distance oteekamu shiringi 1000 every day, egyo n'emitwaro 20 okwezi then aha muheru gw'okwezi sente zibura. Tukiriire ofiisi ya RDC kikanshemeza Bruno aha nshonga egi kandi ebi nibyo atugambiire. Very soon we are going to clear those they are going to clear your debts including your arrears so what you do you have to persevere. The experience ei turiyo nitugira Rubirizi shows that as teachers we have taught the nation to forget us. Beitu RDC nashaba abashomesa okuguma omu buteeka obu gavumenti erikukora aha nshonga zaabo. So be patient, we are working around the clock to ensure that everyone gets his or her salary. Gashakwa Kiiru Ramadhan.